men ke Stephen Pangcho lapen ke nili APHLC along Ingong Kiri Finance Secretary lapen ke Dipu Lumazong LSC IT Cell Secretary lo nili pipo si la press meet donang kokma la so puthap ke nili phan BJP dunjoi walang si nili phan kapachata lasi nili clarification kipi kantung lasi pini nili press meet ta donang koklo si kecheng pen party along pinangan tung nang chini ne data hai pen ke pinangan tung nang chini ta dolo lasi nili ar puateng pen ang song pen ke claim nang ya commands ta me nili untik banget cipiduk lo claim lo kedamtang MSC election ahutta nili alang ni Rajan Timung apanta poisa kerap do lapen APHLC a president akehai Sir Jay Kathar ayas retire alang ni panta avidet ustame kanghon gazin so pen katserat party tangtang nang pai nang kusi asap sebet tangkas tame nili cerat undong lo lasi laswa witness ta nililong do amunit nililong nang kitun poisa ke pita lapen laswang pong tame nilipang finance convener lasong ta arpu nang pekorlo laswang pong party fund kirung kirek alo nilipang penangan aday to ng pilo lasi nililong nakachera tuntun ka penangan dolo lasi nili difu karbianglong east west anta penangan mega rally lapen ke youth convention pen ke ason a program ahutame kirung kirek fundraise ke nili penangan adim ke cerab dunlo Hauraghat punoy Langhim punoy Uttar Borbil punoy lapen ke Dokmuka Bokulia punoy ha amren betalang soan tamen nili umri laplo a witness approved tado pen ke nili register tado eletum a central long finance treasury but treasurer alang li Rajan Timung lo pen penangan ke nili diary long tado kasamit pen ke penangan ke youth atum pen ke la temra pen atum pen samit bom lo lasi lason tatal si wangbom klembom si nili cipitu bom lo lasi kedam tan ngarni ta eletum organizer secretary kursing timu apanta bang ngeponche kujirlo pirlo nilimatlo lapen penangan tumpen cipiduk si kiri tarliblo lapen ke kedam tang fulunia long tame jai sarapan kumane bongo sinap kumane pulis ke ponji ka hui pu penangan tuwar alang litum api ki hungdun laso tame ne tum penangan cetengkeng lo pajok dun lo lapen ke ha pu versa him constancy tin reli padu jengkha long ban ne reng ke so pulis lai ari deng pen lason ta si klembong bang bom lo people sinili hayalam chethanam kok nilidat le kithe ba nilidat le party ka chunghon kirap kali same pini nili haya allah man ta lakha punang kok ko pilo hathema even nomination file hutta nili an Rajan Timung pulo je an pachunai gasi contribution an sang anta nili padordulo lage jai sarhema a long masi an han laita ipidun kapat solo nomination file nita people still hayalam nili pini chethana ko ba nili June August pen December an nili kiso pangjilo kiso pangji ahut penang an nili se chelanglo Dimapur Rongkelan clinic lapen ke Catholic Hospital Manjalo nasi approved tado nili Faith Hospital lapen ke Christian Institute of Health Science and Research lake ha pene data Dimapur lo penke sonta taksi Eden Medical Center lo nili penangan lo penke Rongkelan penke Calvary a clinic along tanili se chelang bom lo lasi dorde popit dat lo Cekluan pun nili pangji dat lo masih nili alangli CC Presiden lo Rajan Timung
lapen ke LSC secretary mata alang lilo nasi nili pulo nitalan ke solo cica kunya derlo apot dorde kupe derlo nasi nantum ke dam tang itum ke klemason PS along penke penangan inut bahani tumpen collection contribution lahai akam nang di mai meeting long tang data LA meeting long CC meeting long pu than lo alang pulo nili message pilo pen ke cingkilo api bangga youth tumpen kontak mo pulo youth tumpen ta kontak lo alang ikumta pulo klem bom lo dam bom lo long le cholan pulo nili inghong lo bons tame poisa lagi the kali jong si khaya songja po party amonit pulote jong si nuda amonit azarding land pen ceklang te det pulote humri nai apotlo alang le tum penang tum bangke api neli karju bangke ninchoi nangne ne tumke birta long le pulo LSC president Diwiteron mata pulo ahok nili tum jong si birta long pulote parosi niga tame nil tum nang chirum dunji pulo son thak si neli anutin kan arjulo ni marlia song tum khanda arjulo atum ta penangan pulo ni tum birta long le ahok ninchoi nangne pulo ঠিক আছে lasi laso apu thak nili jai sar hemdam si alangli vice president rajas tiswa pe hai ta dolo lapen ke alangli kursing tim ma hai ta dolo baburam tra ke hai ta dolo lasi alangli tum phan lahai alam che tham lo lasi lahai apong ke chepek ke nai che dia seroi nai ki chok che an ke che khan che mum nang ji pu nang inside phan sar nang ni tum ardi nang pidum ta kulo damdet pe la pita anu pan ni chuning rilo si kichok chia son sta me che khan che pekeng kulo te da ke chok ji bon sta me rajen timung ke neli phan phone ta nang deng de la pen alang li organize pen komarli ni marli atu milu tuma kote so that sung de rapot langgam rai tha lang ipong sta me ning samji pu alang li organize nai potlo bon sta me alang li wangve patumi rong marjong mentila beralong rong aningkan wan mane katalon mane la foundation mane rong kithip mane rong keseng la suapot katalon aningkan wan ta alang li pancho phalo alang li halatat da bunstame nililong bangunde bostame alang li phan nili kwan ne kerap jerlo kerlo gari nai thum thanang thon tha son tha thaksi alang li ik asopo teke langjun pachuneng adamasar do niligari si pilo marketing guhati ta niligari kan si damlo alangli gari hinoda kunane meeting jam chudode ta nilita methang korte la pen methang party pusi lan catching hon pen nilan ani claim lo bos tame nilipini APHL sia muni tumphana arjutang tungbang ke niliche closure po kapangji piposinang tumnang bangre da piposinang humri re da birta kilong le birta ka chi ne tum kan bang nili thang ningoi ning du ga be ahok long le dalo nilita phone pen ke nili sarkari rong phara ke hai general secretary alangi phanta nili bill seal a photo lolo son tha tha si rajesh tiso vipia ke hai pen ke central long ki tum phana ne pachini lo je nang ne tum pharo si sta me chi rung ra nili phan nanglan tha ku sita chekroyon po inukta alang itung rabe de te nili la so party long ko ane chipidok kwani VGP pusta me ke wangjia ni jongsi la son chelang te chepeke ni phan aning hang bangwe inut bahai ni kipu pen president phan ka party block ke party ke intang te lasi nili phan ke nona phi bangke BJP dunjoi pulo bons tame nili laswa lambang ke piposi nonta BJP dunde nili sita me data kelong pen alangli ake hai iletum karbianglong CM tulurang rong hangsar koson ko pu pene data long alangli ning kinme pen ning no pen so derapot munit party le chipu ason kapre pharo le chipu pustame munit jongjong pode alang li tum party dam de rapo humri dam thapu alang li tum atim pe nam toisi nili phan nang humri si se kachelan phan ke nang rablo lasi December nili August pen December
wangun lo damun lo gari cebegum lo kuan ke nili alang li siam sar akihai along nili dam lo ning ching duk dam lo mar flower bag dam lo la so photo viral apot se alang li tum BJP dun zui pu lasi BJP dun zui pu alam bang ke alang li tum chini basta men nili cheklo yon pho kapang ji nili ken ki so surgery kuri damune june emme kanta chikrok laplo lan kiso serious APHLC tum nili ki pugang tum bang ke atok anu ki dua tum ans ta menangli tum ta nili son thak ke puatum do ta hai wane ka chipidu wane party ka chinghon wane rank kiso wane thengtom me ka chi jeng lai ta ki puta tum ta doi sita me party tum pana ka chinghon wan nangli tum phanang kilang ran nangli tum munthi tha nangli tum neli si ki chok che ma party against kita ma mate party atum sinili phanang ki tinang ki oma la ke nangli tum munthi pa me tu